Чысыл пациенттӕн тагъддӕр ӕмӕ хуыздӕр медицинон ӕххуыс. Цӕгат Ирыстоны фӕзынд реанимобиль. Йӕ руаджы сывӕллӕттӕ цӕрдхъомдӕр уыдзысты. Машинӕ къухы бафтыд нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ федералон программӕйы фӕрцы. Нӕ уацхӕсджыты къорды уӕнгтӕ федтой, тагъд ӕххуысы ног машинӕ цавӕр кусӕнгӕрзтӕй ифтонг у, уый. Бакӕсӕм сӕм. Ног машинӕ тагъд ӕмӕ ӕдасӕй бахӕццӕ кӕндзӕн ныййарӕг ӕмӕ сабийы рынчындонмӕ. Ноггуырд сывӕллӕтты, хъыгагӕн, дохтырты ӕвӕстиат ӕххуыс арӕх бахъӕуы. Ӕмӕ цӕмӕй афоныл ӕмбӕлгӕ ӕххуыс райсой, уый тыххӕй сӕ медицинон уагдӕттӕм ласын хъӕуы сӕрмагонд машинӕтыл. Ацы хӕдтулгӕтӕ ифтонг сты алцӕмӕй дӕр. Ис дзы сывӕллӕттӕн сӕрмагонд инкубатор, улӕфӕн аппарат, уыдонимӕ ма сывӕллонӕн йӕ цардӕн цӕмӕй тӕссаг ма уа, ахӕм ӕндӕр медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Ахӕм машинӕ нӕ республикӕйӕн у тынг ахсджиаг. Ӕрмӕст 2017 азы сывӕллӕтты реанимацион къорд 600-ӕй фылдӕр цыды ракодта нӕ республикӕйы арӕндӕттӕм. Тынг ахсджиаг у, ахӕм машинӕ нӕм кӕй фӕзынд. Хорз у, сӕрмагонд инкубатори кӕй ис. Уый ӕххуыс у гыццыл уӕзимӕ ноггуырдты нӕ республикӕйы арӕндӕттӕй ласынмӕ. Цӕмӕй хуымӕтӕг тагъд ӕххуысы машинӕ ахӕм рауайа, уый тыххӕй бахъуыд 6 милуан сомы. Ӕхца куыд ӕмӕ цӕуыл бахардз кодтой, уый абон сбӕлвырд кодта нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинады министр Михаил Ратманов. Сама по себе медицинская Ноггуырдты медицинон эвакуаци ацы машинӕтыл дӕр у зын ӕмӕ тӕссаг, фӕлӕ мах дохтырты къух фӕрогдӕр кӕндзыстӕм, тӕссагдзинӕдтӕ аиуварс кӕндзыстӕм, бацархайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ чысыл рынчынтӕ тагъддӕр адзӕбӕх уой. Профилон министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ноггуырдӕн ӕрмӕст кусӕнгӕрзты руаджы баххуыс кӕнӕн нӕй. Ахсджиаг сты, сӕ куыст хорз чи зоны, ахӕм дохтыртӕ. Нӕ республикӕйы сывӕллӕтты клиникон рынчындоны ахӕм дӕсны специалисттӕ кусынц 1996 азӕй нырмӕ. Ӕртӕккӕ ма сын ӕххуыс уыдзӕн ацы ног реанимобиль дӕр. Гӕзаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.